Assalamualaikum. Nah sekarang saya akan tutorial cara buka pintu, tapi buka pintu nak hidupkan mesin lah, terus opernya ke situ. Nah kebah cara nanti guys. Oke guys, kita sela dulu biar lebih jelas lagi. Ini kerja mesin pun ketika di kopling itu. Nah ya hidupkan mesin. Tah nuka dia ngabukakan mesin. Tah itu coba dulu ya teman-teman, tes hidupkan. Wes alah anjir, kunaon ya mesin anjir goblok. Oh iya paling nomor 4 na lesot tuh yang iya di lesot nih aja guys goblok.